Thufim bung 28. Solomon ih thufim dang pawl. Miṭhalo cu zohman ih dawi loin anmahte an tlan, sikhalsehla miding fel cu kiosa vekin an ral a ṭha. Ram pakhat a sual tikah uktu pakhat hnu pakhat an thleng aw vivo. Sikhalsehla ram pakhat in mifim le thuruatthiam hruaitu a neih ahcun cuih ram cu a cak ih reipi a hmun. Mifarah pawl a hrem ih harsatnak a petu ram uktu cu lo rawl a siatsuahtu ruah takzet thawn an bang aw. Daan ziang siar lo ih na um ahcun miṭhalo lamṭang na si. Asinain daan na thlun ahcun miṭhalo pawl dodaltu na si. Misualral pawl cun thudik hi ziangvek a si ti an thei lo. Asinain Bawipa a biatu pawl cun fiangtein an thei. Thinlung tluangtlam lo ih milian si hnakin tluangtlam zet ih mifarah si a ṭha sawn. Daan a thlunmi tlangvalpa cu mifim var a si. Mihrong a va komtu cu a pa ih mithmai baltertu a si. Midang hnen ihsin tangka ṭhang le a miat in milian na si ahcun, na lennak cu mifarah pawl a zaangfahtu hnenah a thleng leh ding. Daan na thlun lo asile na thlacamnak cu Pathian thinhengtertu sawn a si. Mitluangtlam pakhat khi nungsual ding ih na bum a si ahcun, nangmah le nangmah cuih sualnak ahcun na awk aw ding. Zianghman sualnak a nei lomi cu laksawng ṭha an co ding. Milian pawl in anmah le anmah khi mifim zet ah an ruat aw ṭheu. Asinain mi ih thinlung a theitu mifarah pakhat khi a fim sawn. Miṭha pakhat uktu bawi a hung si tikah mi tampi an lung a awi. Asinain miṭhalo uktu ih an can tikah misenpi cu an relh thluh. Na sualnak thuh na tum ahcun na hlawhtling dah lo ding. Na sualnak cu phuang in hlonhlo aw, Pathian in a lo zaangfah ding. Bawipa cu kumkhua in ṭihzah awla na thin a nuam ding. Na lung a ru ahcun na nunnak a siatral ding. Mi uk ṭhalo pawl ih hnuai ah farah pawl cu ṭantu an nei lo. Cuih mi uktu cu kiosa huk rero le vom her vak rero vekin ṭih a nung. Thinlung ruahnak nei cuca lomi uktu cu uktu ṭha lo zet a si. Dinglonak a huatu cun caan reipi ram a uk ding. Laithattu cu amah ih thlankhur zamrang zet ih a lai rerotu a si, kham ding a si lo. Tlaitluang awla na him ding, na lungput a tluan lo ahcun rinlopi ah khur sungah na tla ding. Lothlo milaw zet cun ei ding tampi a nei. Tikcu caan a lak ih a cemraltertu cu kumkhua in a farah ding. Rintlak mifel cun a nuam le a famkimmi nunnak a nei. Asinain zamrang ih len a duhtu cun hremnak a tuar ding. Mi thleidan neih cu a ṭha lo, sikhalsehla thuṭhentu hrekkhat cun nawhthuh fate men duh ah thu an rel sual ṭheu. Mi duhham pawl in zamrang ih len an duh tuk ruangah farahnak an hnenah a thlen zik ti khi an thei nawn lo. Mi pakhat ih mawhnak va remsak awla neh hnu ahcun na porh rero hnakin a lung a awi sawn ding. A nu le pa ih thilri ruk in sual a si lo tiih a ruattu cu rukru thawn an dang aw lo. Duhhamnak cun harsatnak a suahter. Bawipa rinsan awla na hlawk sawn ding. Mah ruahnak lawng ih ṭan cu aat hna a si. Na hnakih a fim deuhmi pawl ih zirhmi khi thlun awla na him ding. Mifarah pawl khi thil va ṭhen awla na hlawhsam dah lo ding. Mifarah pawl na dungtun ahcun mi tampi in an lo cam ding. Miṭhalo pawl bawi an can tikah mipi cu an relh thluh. Sikhalsehla miṭhalo pawl an nau tikah cun miding pawl in ram an uk sal ding.